People, hey, as e dey reach us allegedly, we dey see Olori Naomi dey dance. E no even concern her with anybody at all. Ah ah, our queen, Mama Tadenikawo, eh? She come follow talk say, ah, you see her? E no concern her with anybody o. Nobody. If you wan dey do anything wey you feel say you gats do, that one no be any of her concern. So all these things wey all these Olori dey fight, all these things wey dey drag, all of these things wey they dey do, e no even concern her at all. Can you imagine? Something wey una wan fight to the extent of even involving people wey no dey concerned, because the moment wey they bin involve DJ of Akure on top this matter, ah, na that point na Kabiyesi bin feel highly disappointed in Mariam and Ronke, because you see DJ of Akure na person wey Kabiyesi dey take respect well well. Yes, Kabiyesi dey respect that man. So for them to get him involved, ah, it was out of hand. But dem feel say they dey try find levels onto all these things now. They dey try find wetin dey right. Like, my people, you no go understand. These women, they don go to an extreme wey they no even know wetin dem themselves they dey up to. But as we dey hear live, live from Abuja, reporting, our queen, Olori Naomi, she don come out to come clear air, say all of those things wey they dey do, e no bother her. Make they bring in another strategy, make they find another tactic, because this very one wey they don do like so, e no work on top her. My people, it's plenty. Yes, it's plenty o, because these women think say they don fight this battle to a point wey they go win am. The moment wey they bin feel say because Ronke dey send threats give Olori Naomi, and then Naomi bin come dey shed tears out of wetin Ronke dey do. All of us bin talk say na out of disappointment na Naomi shed those tears, because she feel say at the age wey Ronke dey, she go do better. Yes, she feel say Ronke go do better. But based on say Ronke no decide do better, wetin Naomi go do? No be to help her shed tears? No be say she go shed tears on top her matter? Because wetin this woman dey take do now, my people, e no balance. E no balance. But according to them, they feel say na their rights they dey fight for. Yes, according to them, na their rights they dey fight for. So my people, this kind one like this, we no even know where we wan place our hand on top, because these women, they come feel quite entitled to this whole this palace matter of a thing. And the worst part of it, yes, the worst part of it is that they no dey see any wrong out of wetin them themselves dey do. They no dey see any wrong out of wetin them dey do. So how e go take balance up say wetin these women dey follow do dey wrong? Yes, they no dey see any wrong, because the last time wey we follow this matter well well, try understand why Ronke dey behave the way she dey behave, she bin talk say Kabiyesi no dey care about her, but any small thing wey she do like this, Kabiyesi go just rise up, dey talk say she no be better person, na only problem na she dey carry come for her. Make they tell her one good thing wey Kabiyesi don do for her, and she never even see her wrong. She never see anything wrong wey she don do wey Kabiyesi dey take drag her like that. Ah ah, you no see any wrong? The moment wey you just tell people publicly say the Kabiyesi no like you, him prefer other people than you, him dey maltreat you, him no dey treat you well. Ah ah, Kabiyesi bin behave matured on top that matter. He bin take sweet well well. He bin no even follow talk. Na so Kabiyesi bin don overlook the matter as if e no concern am. But all these women, their wahala no be here o. Despite the fact say Kabiyesi don yarn give them say make they coordinate themselves, make they take live peacefully for inside the palace, they decide say na the otherwise na him they go do. Ah, my people, wahala no go finish o. Wahala no go gree finish at all. But based on wetin we dey follow right now, Olori Naomi no send them. Yes, they think say she dey weak, she no go retaliate, she don dey give up, she no know wetin she dey up to. E no concern her o. Na even dance na she dey follow dance on top the videos wey we dey see allegedly on top internet o. My people, in fact, hey, right now, she dey give us more morale to keep pushing on top this matter, because definitely she go win. Yes, people wey feel say they dey fight Naomi, na themselves na im dem dey fight. But you see all this okporoko head wey Kabiyesi marry keep for inside the palace say na wives. Omo, I don't know where im dey pack them from. Seriously, I don't know where im dey pack them from, because these women, they no get patience for body. Person wey they dey fight, wey no dey fight them. I be like say na that part na im dey pain them pass. On top say they dey fight Naomi like this, Naomi no get any concern with them at all. E no get any concern, no. In fact, e no even concern am. E no concern am with them like this. Naomi go just dey her day, she go dey do her thing, and then you see the way she dey even take do am na in such a way wey e go pain them. Yes, e go pain them because them, they dey very, very anxious. They dey quite intriguing on top this matter. Say make they take attack Naomi, make they take do this one, make they take do that one. But at the other end though, e no concern Naomi. Shey Kabiyesi papa don come out to come talk again, say no matter what happens, what has been said will take place. I be like say na that one na im dey even pain them the more, because at some point they be dey feel say after all of these things wey they do, the protest, the going to Akure, the sending of warnings, everybody go give up, say, "Ah, these women don too fight this matter, make we leave am." But na lie o, nobody give up on the matter, nobody give up on the matter. Na so they come continue. And then Kabiyesi father coming out to speak, that's to show that all of them know wetin these women dey do. Yes, Kabiyesi brother bin follow talk on top this matter the last time wey him bin dey involved, say this women, he know wetin dem dey do. They dey try bring in new tactics, new strategies, new measures every single day to see how they go pull this whole matter to their favor. But him already know say all of these things that they do, they no get any single end to it. At the moment wey they go realize say wetin dem dey do na vanity, na that point na im their eyes go clear. Yes, say na that point na im their eyes go clear. But you see, these women, their eyes no go ever clear. Yes, till they push this thing to a point of injuring someone, harming someone, they no go know. Because you see these words wey we dey speak, these words, they dey hurt a lot. Yes, they dey hurt a lot. And you no go even know when you don talk something wey don hurt person. But you see those women, they no dey care, they no dey send at all. Wetin they don talk out of their mouth, whether e dey good or bad, whether they don hurt person or not. But them, once it comes to them, they go dey behave say, "Ah, na wetin this person do be this o, na wetin this person do be this o." We never see anybody wey dey very, very inconsiderate on top this earth like this woman wey Kabiyesi marry keep for inside the palace. No wonder the eldest man in Akure bin follow talk say Kabiyesi dey very, very unfortunate. Him no dey see better wife marry, despite say they dey fine. He no dey see better wife marry. Now they dey put up all their energy to fight Naomi and see the result. Naomi no even send. She no even get any concern at all on top their matter. Like, even if they exist, she no even know. Like, e no concern her. Ah, my people, this one sweet for body, e sweet die. Because at some point, we been dey think say that cry wey Naomi cry, maybe na cry of giving up. She don dey give up or something. But e come sweet well well. E come sweet wella as we come discover say she no even send. Na out of pity na she been shed tears for Ronke. Ah! Before now, Naomi been follow tell Ronke. When Ronke been come out to come beg her, she been tell her say, "This phase shall pass away, but the consequences of the things you have created for yourself, you go face them woto woto. You go face them like this." Ronke no gree hear o, she still dey push. Shey the consequences no dey follow her like this, my people?